Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. So. Ja, das Flüschterproblem is leider immer noch net gelöst, ihr liebe Leit. Deswege äfach die Boxe laut drehe wie Sau, dann werd das was. Do is was, de Geheimgang. Und ich glaub, hier bei dieser Quest, im Zuge dieser Der Aal von Redcliffe Gedöns-Quest, können wir die Prestigeklasse Blutmagier freispiele. Okay, do is irgendeiner. Und do sin zornige Tote. Okay, hier wurschtelt nix rum. Alla hopp. Na dann, probiere mer doch mal. Dann friere mer ei und der kriegt gleich e Steinfaust hinnerher. Mal gucke, ob das jetzt funktioniert mit dem Zerschmettern. Fascht. Zumindest hat's en umgeworfe. Okay. Warte mal. Noch e bissel weiter vor. Genau, dann erreiche mer nämlich die. So. Gut. Hello? Is there someone out there? Ach, den kenne mer doch. Who is it? By all that's holy, you! I can't believe it. Ma do, de Blutmagier. Ihr nehmt mir die Worte aus dem Mund. Maker's breath, how did you get here? I never thought I'd see you again, of all people. Ihr seid also der Magier, den Lady Isolde erwähnt hat. Joan, was hän se mit euch gemacht? Ich hätt net erwartet, euch wiederzusehe. Gut, endlich e Gelegenheit, euch umzubringe. Ja, okay, so assi sin mer jetzt mal net, aber ihr seid also der Magier. You've spoken with her. Then you know I poisoned Arl Eamon. For all I know, he's already dead. Er is net tot, zumindest noch net. Ja, ich weeß Bescheid. Weiteres Verbreche in eurer lange Lischt. Ja, ich weeß Bescheid. Please, I know how it seems. Poisoning the Arl was a terrible thing. But I'm not behind everything else happening here, I swear. Before I say anything else, I need to ask you a question. You can do whatever you feel you need to afterward, but I need to know. What became of Lily? They didn't hurt her, did they? The thought that she might have paid for my crime. Ihr hättet's wisse müsse, die Kerch hat se fortgeschickt, ich weeß net wohie. Ihr verdient's net zu erfahre. Lily hat gewusst, was se schafft. Ja, komm, die Kerch hat se fortgeschickt. Oh, my poor Lily, she must hate me now, if she even lives. What have I done? So, here we are again, the two of us. What happens now? Ihr seid für die Ereignisse verantwortlich. Frogezeiche. Ich will wisse, wie ihr hierher kumme seid und welche Rolle ihr gespielt habt. Was geht dann im Schloss ab? Ich weeß es net und will der Sach auf de Grund gehe. Erscht mal, was geht dann im Schloss ab? I know it looks suspicious, but I'm not responsible for the creatures and the killings in the castle. I was already imprisoned when all that began. At first, Lady Isolde came here with her men, demanding that I reverse what I'd done. I thought she meant my poisoning of the Arl. That's the first I heard about the walking corpses. She thought I'd summoned a demon to torment her family and destroy Redcliffe. She had me tortured. There was nothing I could do or say that would appease her. So they left me to rot. Warum hoscht dann überhaupt de Arl vergift, du Knetkopp? I was instructed to by Teyrn Loghain. Aha. I was told that Arl Eamon was a threat to Ferelden, that if I dealt with him, Loghain would settle matters with the Circle. All I wanted was to be able to return. But he abandoned me here, didn't he? Everything's fallen apart. I never thought it would end like this. Maker, I've made so many mistakes. I've disappointed so many people. I wish I could go back and fix it. I just want to make everything right again. Was du alles willst. Ja, du bist doch en Blutmagier. Wie willst du das dann wieder in Ordnung bringe, Kerl? I don't know. I dabbled because it seemed the only way Lily and I could escape. The only way I could avoid being made tranquil. I swear, if I knew what would happen, I'd never have started down this path. I'd never have listened to Loghain. So, der Hansel hat dich also ageheuert, de Arl zu vergifte. Connor had started to show signs. Lady Isolde was terrified the Circle of Magi would take him away for training. She sought an apostate, a mage outside the circle, to teach her son in secret so he could learn to hide his talent. Aha. Her husband had no idea. Tja. Würd ich mol sage, vielleicht is ihr Sohn für all das verantwortlich, oder? Aber erscht emol, wie viel Magie hascht eigentlich Connor beigebrocht? Some. But he's still very young. He can barely cast a minor spell, never mind something more powerful. At least not intentionally. I have thought about it, and it's possible Connor could have inadvertently done something to tear open the veil. With the veil to the Fade torn, spirits and demons could infiltrate the castle. Powerful ones could kill and create those walking corpses. Hat de Aal da nix gewusst? No, she was adamant that he never find out. She said that he'd do the right thing, even if it meant losing their son, and that infuriated her. Warum hat se dann Angscht davor? Nur weil er dann zum Turm gesperrt werd? Because he would be taken away forever. A mage cannot inherit a title, even the son of a powerful Arl. She's also a pious woman. Her son having magic was humiliating. Das is halt das. The Arl's a decent man. I wondered how he could possibly be the threat Loghain said he was, but I did it anyway. I'm such a fool. Ja, bischt. Und ich muss mal kurz cutte, weil hier wieder mei Internet rumspinnt. Bis gleich. Do bin ich wieder. Tja, schaue mer mal, ob's jetzt wieder einigermaße stabil is. Das lustige Problem hatt ich bisher aa noch nimmi, dass das Internet e bissel rumspinnt. Aber ja, jetzt kommt alles zusamme mit der leise Soundqualität und em rumspinnende Internet. Yay! Okay, tja, was willsch dann jetzt mache? I'm just sick of running away and hiding from what I've done. I'm going to try to fix it any way I can. We were friends once. I know I don't deserve to call you that after what I did. If it ever meant anything, please help me fix this. Ich glaub, ich muss en sowieso lewe losse, damit die Blutmagier-Sache laafe kann. Warum soll ich dann überhaupt deine Worte glaawe? I'm still the same Jowan you knew. If you're still the same friend I once had, I'm hoping you'll help me do what I know is right. I say kill the mage. He cannot be trusted. I say this boy could still be of use to us, but if not, then let him go. Why keep him prisoner here? He wishes to redeem himself. Doesn't everyone deserve that chance? Like yourself, you mean? Everyone deserves a chance to redeem themselves in the Maker's eyes. This man, no less than any. Give me a chance, please. Wie wollt ihr's dann erscht emol in Ordnung bringe, ne? Well, I'd try to save anyone still up there. There must be something I can do. Ja. Und was passiert denn noch? Afterwards, I assume I'll be arrested, or executed, or whatever people like me get. A part of me knew right from the beginning that I'd have to face the consequences one day. I knew I'd be caught, eventually. Everything I've done has just delayed the inevitable. I'm done with running and hiding. I need to account for what I've done. Ja gut, wär lobenswert. I'm glad you think so. So what now? Ja, kannst raus, aber kein Mätzche. You're letting me out? And what then? Du kommst mit. I'm not sure that's a good idea. I'd like to help out, but I'm not so sure I want to follow you into danger exactly. Ah, du Pienser. Ja, dann Bettler sollten net so wählerisch sei, mitkumme oder hier bleiwe. Then I will wait. If you change your mind, I will be here. Neuer Kodexeintrag, Blutmagie, Abtrünnige. Und, tja. You're back. Have you found out what's going on yet? Nee, noch nix, oder geht dich nix. I see. What now then? Ja, darfst wieder raus, kein Mätzche, bla bla. And what then? Bist dann auf dich allee gestellt. No, I'm not leaving. Oh, ist das ein Typ? Ist das ein Typ? Mach halt, was willst. Von wege, nee, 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 nee. Ah, bei Morrigan mittlere Magie, die stimmt zu. Die annere sin dagege. Jo, alla. Un ohne Scheiß, zuerscht dieses Mimimi, ich will awwer hier alle helfe. Un dann, du kummscht mit. Oh nee, so ganz in die Gefahrezone will ich dann aa net. Do ess ich liewer en Salat. Alter, is des en Typ. So en Ultra-Knetkopp. Na gut. Very well. Okay, do is nirgendswo was mehr drin. In seiner Zell aa nix mehr. Un do liegt noch en zornische Tote. Was hat der dabei? Komm schon. Awwer ich glaab, der muss lewe fer die Blutmagie Spezialklasse freizuschalte. Ich glaab, dofür brauch ich en tatsächlich. It shall be done. Do gibt's dann nämlich e Ritual, was ma dann durchführe kann. Un infolgedessen, wenn ma sich mit em Dämon eilosst, kriegt ma die Blutmagie. Awwer ich glaab, ich brauch den Typ fer des Ritual. Ich könnt natürlich ach dann, ich glaab noch, do war noch was mit, jo, Zirkel der Magie, awwer do müsst ich dann zuerscht nochmol in de Turm gehe un do die Questreihe beende. So, jetzt gucke ma mol. Un zerborste. Oh, hoppla, do sin jo plötzlich noch mehr von denne Steh-uff-Männler. It shall be done. So, fuck mit dir. Maker preserve us. Wart mol, Morrigan. Heil doch mol unsern Sten. Come and get it. Na, alla, geht doch. So, kleine Metall-Rundschild, interessiert kein Mensch. I shall do it. Bissel Silber un Kupfer. Noch en Lyrium-Trank, des kann nie schade, ja. Lyrium-Tränke sehr gern. Ich verbrot nämlich ziemlich schnell Magie. I shall do it. Was du alles schnell duscht. Okay, hier hämmer nix. Sieht awwer schä aus. Also hat so e bissel en nordische Charakter, wenn ich mer des so aguck von der Schnitzerei un so. Un Aal erinnert halt ach an den tatsächlich historische Titel des Jarl aus der nordische Kulturkreise. So, do awwer geht's noch wohie. Un do sin noch jede Menge tote Gestalte. Na dann, mache mer's mol so. Uff den mol des. Jo, zerborste. Funktioniert doch relativ gut. Un hier nochmol. Uiuiui, jetzt hämmer awwer ganz schä viel von denne. So. Un do Arkane Bolze. Der hat sich uff uns eingeschosse. Un immer wieder im Blick behalte, wie die Gesundheit so is. Na, alla. Gar net mol so schlecht, ne? So. It shall be done. Un noch jede Menge Kruscht. Do muss ma anscheinend knacke. I am ready. Wie sieht's bei dir aus? Ah, sie kann sogar uffmache. Waffenkammer. Tja, dann gucke ma mol, was do is. Ui. Jede Menge Kruscht, Waffenständer. Ja, en Dolch aus Graueise. Ich hätt jetzt e bissel was Besseres erwart. Rüstungsständer hat Stahlschupperüstung. Okay. Is des besser als des, was Sten grad trägt? Ich glaab net, ne? Wart mol. Schuppenrüstung Stahl. Nee, des is net besser. Des is leider net besser. Do hämmer noch en Waffeständer mit schwere Streithammer un Kurzboge. Gucke ma grad mol, ob die Dinger besser sin. Schwere Streithammer. Nee, do is sei Flachklinge, ja, Flachklinge der Chasind besser. Un bei unserer Bogeschützin, ja, des Ding is tatsächlich e bissel besser. Hat awwer kee Naturresistenz, awwer ob se des braucht, is die anner Sach. So, dann kann se des Ding hawwe. Des macht e bissel mehr Schade. Un Naturresistenz is jetzt eh gehupst wie gedupst. It shall be done. Do hämmer noch Feuerpfeile. Na, des is natürlich praktisch. Wart, die kenne ma ihr gleich reipacke. So, die kenne ma einfach so öffne. Ketterüstungsstiefel un Redcliffe-Schild. Ja, Schildkämpfer hämmer jetzt halt net. Un e Streitaxt. So, Stanny Boy. Mir gucke mol. Streitaxt. Nee, do is sei Flachklinge tatsächlich besser. Die Stiefel sin aa net besser als des, was er trägt. Un den Kruscht kannsch de Hase gewwe. gebraucht von uns oder benutzt von uns kenner. Na gut, hämmer halt e paar Sache, die mer wieder verkäfe könne. Okay. Und ich sag bewusst verkäfe, das is eigentlich eher die Südpälzer Variante statt die Vorderpälzer, aber so is es halt. Huch, was is dann hier? Höherer Schatten, niederer Schatten, niederer Schatten und niederer Schatten. Na gut, dann kommt mal her, ihr Gestalte. Die friere mer ei und dann knacke mer... Nee, Moment, net de höhere, mir versuche de niedere Schatten zu knacke. Jo, den hat's zerfetzt. Okay. Dann geh mer hier wieder. Here comes trouble! Quickly, we must fight it done! Das ging doch relativ fix. So. Hier hat's nix mehr für uns. Das sieht mer hier eher noch in einer Kapelle oder noch im Hörsaal oder irgendwas in der Art aus. Die Geschichte der Kirche, Kapitel 2. Ja, das könnt irgendwie Feschthalle und Vorlesungssaal, Kerch zugleich sei. Kapelle oder irgendwas in der Art, ne? Is ja net unüblich bei Adlige, dass die e Art Privatkapelle für sich hän. So, da is nix. Okay. Verzehrender Toter. Na gut, also die Strategie hat bisher ganz gut funktioniert. Ich geh e bissel näher. Ja, so, und genau, da hämmer se alle so, wie mer se wollen. Den mache mer wieder mit der Stääfauscht platt. In de meischte Fälle funktioniert es tatsächlich. Mit dem Zerberster. Moment, da is mer wieder e klää bissel näher, damit der Schock wirkt. So, e bissel mittig. Ja. So, und dann druff un dewedder. Do steht noch einer. Morrigan, heil. Ja, da is auch der Scharmützel wieder rum. Na gut. Ja, Geld nemm ich immer gern. Leichnamgalle. Bäh. Wundumschlag und Leichnamgalle. Lebensstein und Leichnamgalle. Köstlich. Naja, für irgendeinen Scheiß wird mer's gebrauche könne. Mir is das Geld zwar lieber, aber okay. So, do könne mer noch wo hie? Oh, do sin Mabari-Kriegshunde. Das tut mer jetzt echt leid. Ich hass es eigentlich, Tiere agreife zu müsse. Ich kann das echt net leide, Tiere azugreife. Okay, bei den stärkere Gegner scheint das net zu funktioniere mit dem Zerberste. Ups, jetzt hat's uns grad erwischt. Das war net so gut. Dann übernemme mer halt Sten. Geh mer auf den große Dicke. Und du versuchst mal unsern Hauptcharakter wieder. Nee, das geht leider net. Schade. Okay. Probier mal präziser Schlag. Morrigan, heil mal Sten. So, jetzt stehn mer nämlich wieder auf. Glücklicherweise is es net wie bei Baldur's Gate, wo es dann gleich, ja, das Todesurteil is fürs ganze Spiel. Okay, schwache Verletzungsausrüstung kannst du nemme. Kannst benutze. Dann hämmer den Schampel ach nimmi, die Verletzung. Very well. Schwarzes Lederhalsband wär jetzt natürlich für Lewwerworscht, unsern eigene Mabari, ganz gut. Der kann nämlich so Dinger trage, aber ja, is halt wie's is. Ja, das is alles, wär alles für unsern Hund. Nur noch Elfewurzel. Okay. Gut, also im Schloss scheint's ziemlich lustig abzulaafe. Trap, right ahead. Ja, it's a trap. Halt. Und? Kriegt es geknackt? Jo. Und du, hör uff. hier einfach Steerüschtung uff dich zu wirke, wenn ich das net ausdrücklich befehl. Okay, Moment. Wärmebalsam, Müll, Tiefenpilz, genauso Müll. Und do sin jetzt noch e paar Tote rausgschimmelt. Na gut. Okay, den hat's aa net zerborste. Interessant. Gut, Froststee und Galle mal wieder und Galle und e bissel Geld. These things Ah, do is noch so en Schimmelbacke. Wart. can have unusual power. So. Ja. Uff den wirke mer jetzt allerdings uff die Steerfauscht. Hat en leider net zerborschte. Aber er liegt. Now we get our hands. Na, immerhin. Oh, do geht's allerdings e bissel weiter. Ich würd mich gern hier noch e bissel umgucke. Das sin nämlich Einzelräume. Und die nächste Ranzepeter. So, weg. Oh, den hat's zerborste durch Sten. Und den hab ich zerborste. Gut, Morrigan hat e Level. Das feiere mer doch grad mol. Und zwar kriegt se e bissel Kluchheit und noch mehr Magie. So. Dann kriegt se von uns hier die Kampfausbildung geht weiter. Und jetzt, nachdem se Heilung, Moment, was kommt dann? Verjüngen. Okay, Mana oder, ah, Mana und Ausdauerregeneration, das is aa net schlecht. Regeneration und dann zum Schluss Massenverjüngung, heldenhafter Angriff. Das sin alles so Buff-Zauber. Ich würd sage, sie soll sich mol die Bäregestalt nemme. Das könne mer mache. Dann kummt se aa nämlich in ihrer Prestigeklasse e bissel weiter. Genau. Und als Bärin kann se uns im Kampf aa recht gut beistehe. Morrigan soll meiner Meinung nach aa so e bissel flexibel sei, dass se teilweise aa Sten helfe kann im Kampf. Deswege die Tiergestalte. Oh, Valena, die suche mer doch. Die suche mer doch. Is das net die Tochter vom Schmied? Please, don't hurt me. Wenn so weiter kreischt, dann schon. Ah, was? Ja, ruhig. Passiert schon nix. Oder still, ihr seid sicher. Ja, komm. I'm sorry. I'm so frightened. These monsters are everywhere. My name's Valena, the Arlessa's maid. Is she all right? What happened to everyone? Valena, die Tochter vom Schmied? You know my father. I want to go back to the village. Is there a way out of here? Ja, komm, mir schicken se jetzt gleich fort. Im Kerker gibt's en Gang noch drauße. But the monsters! Die meischte hab ich abgemurkst, das is sicher. I'll find my way. I can run fast and I know the castle. Thank you. Ja, komm, verzwitscher dich. Gut, Leliana stimmt zu, die annere stimmen mol zumindest net dagege. Und von der hätt mer jetzt aa kee große Infos mehr kriegt, glaub ich. Okay, gut, do is noch en zornische Tote mit em gefrorene Blitz und enere Galle. Do kumme mer, glaub ich, net durch hier, ne? Ja, do geht's mol net durch. Kriegt die's uff? Nö, Schlüssel erforderlich, ne? Kee Wunner. Herscht du uff, einfach Steerüstunge zu wirke? So. Müsse mer wohl, upsi, müsse mer wohl do lang. So, dann entfessle mer doch mol so lustiges Gewitter. Begin the onslaught. Hab ich's jetzt abgebroche? Ach nö. Jetzt hab ich's ja noch abgebroche. It shall be done. Dann halt noch emol. So, du heilscht emol sie. Du heilscht nochmol Sten. Und de Rescht hat sich wohl durch de Sturm uffgelöst, ne? Okay, genau, do kumme mer sowieso net durch. Warte mer, bis de Sturm vorbei is, dann kriege mer aa kee Schadenspunkte mehr. Okay. Dann de Pilz. Very well. Galle un 21 Silber, das is net schlecht. It shall be done. Okay, okay, ja, 5 Silber un 85 Kupfer, auch wenn's net wirklich agezeigt is als Silber un als Kupfer. Na gut, dann sin mer hier wohl in em Vorratsraum gelandet, oder wo? Do geht's noch wohie? Untergeschoss, Keller. It is begun. Okay, do gibt's aber noch Kruscht in der Holzkischt. Leeres Pergament. Do is noch e Holzkischtel. Un schwache Wundumschlag nemme mer ach. Dann hämmer jo soweit eigentlich alles hier erkundet. Do geht's erscht mol net hie. Tja, dann misse mer mol gucke, wie mer weiterkumme. Aber ich deet sage, ihr liewe Leit, It is begun. Ja gut, raus kann ich jetzt ach noch. Ich glaab, das bissel hämmer noch durch die Verzögerung, durch die Verzögerung vom Internet, was abgestorwe is, dürft ich noch e Minut oder so noch Zeit hawwe, hier noch mich umzugucke. Do kenne mer uffmache. Ja toll, das hat tierisch was gebrocht. Einfach en tiefe Pilz un du herscht uff, einfach die blöde Steinrüstung zu mache. Das kann jo net wohr sei. Ja, man muss sich doch noch eigreife bei de Befehle, dass mer ihr Taktik noch ännert. Plunder mit ener Stahlbänderrüstung. Ah, do kumme mer in de Hof. Un do kenne mer einfach so uffmache. Stahlarmschützer un en Liebesbrief. Ah, okay, das sin Geschenke. Okay, das werd dann e Nochricht sei im Kodex. Wart emol. Mir gucke emol. Dadam, dadam, dadam. Der kriegt jetzt mol diese Stahlarmschützer. You have my thanks. Okay, das hat jetzt net so viel gebracht, wie ich gedacht hab, aber na gut. Do war noch was. Bänderrüstung Stahl. Nee, das is ach net besser, das Zeug. Okay. Hör uff. So, dann deet ich sage, ihr liewe Leit, mir sehn uns iwwermorje wieder zu Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch un schauen uns dann mol hier im Hof um. Also machen's gut un bis iwwermorje dann wieder. Eiern Yankee.